Cześć! Z tego filmu dowiesz się, co to jest weryfikacja systemu HACCP i dlaczego jest tak ważna dla bezpieczeństwa żywności. Poznasz również metody weryfikacji systemu HACCP i dowiesz się, jak często należy weryfikować system w praktyce. Weryfikacja to zastosowanie różnych testów, badań, analiz i ocen w celu określenia, czy system HACCP działa prawidłowo i czy zapewnia bezpieczeństwo żywności. Było to moje określenie weryfikacji systemu, natomiast tutaj obok pokazuję definicję weryfikacji podaną w kodeksie żywnościowym. Naucz się jej dobrze i postaraj się ją zrozumieć. Weryfikacja jest szóstą zasadą systemu HACCP, jest więc obowiązkowa w każdym zakładzie produkcji i dystrybucji żywności. Zapamiętaj proszę jedną ważną rzecz. Weryfikacja musi być wykonana inną metodą niż ta, którą się stosuje do monitorowania krytycznych punktów kontrolnych. Czyli jeśli monitorujesz CCP i stosujesz pomiar temperatury, to pomiaru temperatury nie możesz zastosować do weryfikacji systemu HACCP. Teraz wymienię i omówię najczęściej stosowane metody weryfikacji. Najczęściej stosowaną i jednocześnie najprostszą metodą weryfikacji systemu HACCP jest przegląd zapisów. Dalej mamy jeszcze badania mikrobiologiczne, badania fizykochemiczne, rewizję ustalonych CCP, rewizję limitów krytycznych, analizę najczęściej występujących odchyleń i nieprawidłowości, ocena skuteczności działań korygujących i zapobiegawczych, wizualna inspekcja procesów, ocena dostawców i audyty wewnętrzne. Przegląd zapisów polega na zebraniu wszystkich dokumentów opisujących funkcjonowanie systemu HACCP i ich analizie. Mogą to być zapisy dotyczące monitorowania krytycznych punktów kontrolnych, działań korygujących, schematów technologicznych oraz druki analizy zagrożeń. Taka metoda weryfikacji polega na analizie dokumentacji uwzględniającej różne aspekty. Jeżeli analizujemy dokumenty monitorowania krytycznych punktów kontrolnych oraz działań korygujących, analizujemy, czy dokumentacja jest prawidłowo prowadzona i czy wszystkie wymagane elementy zostały zapisane na odpowiednich formularzach. Jeżeli natomiast analizujemy dokumenty typu schematy technologiczne i druki analizy zagrożeń, należy zastanowić się, czy w procesie produkcyjnym nie nastąpiły określone zmiany, które wymagałyby konieczności poprawek w dokumentacji. Badania mikrobiologiczne i fizykochemiczne polegają na tym, że wykonujemy odpowiednie analizy w laboratorium, np. w laboratorium zewnętrznym, bo nie w każdym zakładzie produkcyjnym znajduje się własne laboratorium przyzakładowe. Porównujemy wyniki, które uzyskaliśmy w bieżącej weryfikacji, do wyników, które uzyskaliśmy w poprzednim okresie. Możemy również porównywać wyniki badań mikrobiologicznych i fizykochemicznych do wyników podanych w prawie żywnościowym, w standardach zakładowych, w kontraktach i specyfikacjach odbiorców. Wizualna inspekcja procesów polega na tym, że raz na jakiś czas, przypuśćmy raz na 2 miesiące, osoba odpowiedzialna za system HACCP udaje się na produkcję i sprawdza poprawność realizacji procedur produkcyjnych. Ocena dostawców polega na przeglądzie i analizie dotychczasowej współpracy z dostawcami. Przyglądamy się, czy dostawca dostarcza odpowiednie surowce o ustalonej specyfikacji i czy jakość tych surowców nie budzi żadnych zastrzeżeń. Ocenę dostawców wykonuje się zazwyczaj na podstawie dokumentów przyjęcia dostawy oraz różnych formularzy oceny dostawców. Widzisz teraz różne formularze oceny dostawców, w których zaprezentowane są różne kryteria oceny. Ocena dostawców może być również wykonana za pomocą metody audytu pierwszej strony. Rewizja wyznaczonych krytycznych punktów kontroli oraz limitów krytycznych jest bardzo ważną metodą weryfikacji systemu HACCP. Z tego powodu, że wyznaczone krytyczne punkty kontroli mogą ulec zmianie. Wynika to z tego, że w zakładzie produkcyjnym też następują bardzo ważne i częste zmiany. Na przykład, jeśli kupimy nową maszynę, nowe urządzenie, zmienimy dostawcę, bądź też zmieni się nam załoga produkcyjna.
Jeżeli w zakładzie produkcyjnym została zakupiona nowa maszyna, nowe urządzenie, należy zweryfikować, czy dotychczas ustalone limity krytyczne mają nadal zastosowanie i czy nadal są aktualne. Pamiętaj, że zmiana w procesie produkcyjnym może skutkować koniecznością wyznaczenia nowych krytycznych punktów kontroli. I teraz nasuwa się pytanie, jak często należy weryfikować system HACCP w funkcjonującym zakładzie. Po wdrożeniu systemu HACCP należy wykonać pierwszą weryfikację systemu, aby sprawdzić, czy wszystkie ustalenia działają tak, jak powinny, czyli tak, jak zostały zapisane w planie HACCP. I tutaj mogę podać takie dwa przykłady z mojej praktyki zawodowej. Za pierwszym razem przy weryfikacji systemu HACCP wykonywanej 2 tygodnie po wdrożeniu systemu okazało się, że pracownicy nie są w stanie wykonywać monitorowania krytycznych punktów kontrolnych, ponieważ nie dostarczono im odpowiednich termometrów do kontroli temperatury. Drugi przykład dotyczy faktu, kiedy pracownicy nie byli w stanie wykonywać monitorowania krytycznych punktów kontrolnych, ponieważ nie zostali przeszkoleni z wymaganych metod kontroli. Pierwsza weryfikacja powinna być przeprowadzona po wdrożeniu systemu, w niedługim czasie po wdrożeniu systemu. Kolejne weryfikacje powinny być wykonywane zgodnie z ustaloną i przyjętą częstotliwością weryfikacji. I teraz przejdźmy do planowanej weryfikacji systemu HACCP. Przypominam, że weryfikacja systemu jest 6. zasadą systemu HACCP, dlatego niezbędne jest opracowanie procedury weryfikacji systemu HACCP. W dokumencie tym należy określić częstotliwość weryfikacji, podać osobę lub osoby odpowiedzialne za przeprowadzenie weryfikacji w praktyce oraz metody weryfikacji systemu. Kolejne weryfikacje należy przeprowadzać w określonych odstępach czasu. Ja zalecam, aby weryfikacja była przeprowadzana przynajmniej 2 razy w roku. 2 razy w roku przeprowadza się również audyty wewnętrzne zgodnie z systemami zarządzania jakością. Pamiętaj również, że weryfikacja daje możliwość doskonalenia funkcjonującego systemu HACCP zarówno pod względem merytorycznym, jak i praktycznym. Mam nadzieję, że teraz już wiesz, co to jest weryfikacja systemu HACCP, jakie metody należy stosować i z jaką częstotliwością należy przeprowadzać weryfikację systemu. Dziękuję za oglądanie.